Veldi og rætur. Franski heimspekingurinn og stærðfræðingurinn René Descartes á almennt heiðurinn af veldisvísinum, X í enda. Og hér sjáum við nokkur dæmi veldi, 7 í 15, það þýðir bara 5 sinnum 7, 7 sinnum 7 sinnum, svona 5 sinnum. Svo höfum við 5 í mínus 4, mínusin þýðir að maður veldi brotinu við en við getum byrjað á að seta alltaf, það alltaf að seta 1 fyrir neðan, þannig þá fá við 5 á móti einum í mínus 4, þetta verður þá 1 á móti 5, þá var ég búin að velta brotinu við og það er í fjórðaveldi eða 1 á móti 625, þá erum við með, þetta er runni 1 sinnum 1 sinnum 1 sinnum 1 og þetta þá 5 sinnum 5 sinnum 5 sinnum 5, því að það er í fjórða veldi. Næstu höfum við 3,14 í núllta veldi, en allt í núllta veldi, það er bara sama sem 1. Svo höfum við 6 í hálfta veldi, sem er í rauninni bara kvadratrótin af 6. Og svo 14 í mínus 5 þriðja veldi, það er þá sama sem 1 á móti 14 í 5 þriðja. Sama sem er rauninni 1 á móti þriðja rótin af 14 í fymta veldi. Alveg svo hérna í 6 í hálta er í rauninni svona ósýnlegu tvistur hér sem við skrifum ekki og hérna 6 í fyrsta veldi. En við förum betur í þetta síðar. Veldi er stærðfræðiaðgerð þar sem x er veldistofn sem er margfaldaður með sjálfum sér eins oft og veldisvísirinn n segir til Til dæmis a í sjötta að þá erum við að margfalda a 6 sinnum. Athugið einnig að ef veldisvísirinn er 0 verður útkoman alltaf 1. Til dæmis 10 í 0 er 1, a í 0 er 1, 3987 í 0 er 1, 2 þriðju í 0 er 1 og mínus 5 í 0 er 1. Skilgreining 1 segir okkur að ef n er jákvæð heil tala og a er rauntala, gildir að a í enda er jafnt og a sinnum eins mörg a og enda veldi segir til Nú skrifa hérna n margir þættir af a. Til dæmis getum við sagt bara 2 í þriðja veldi. Það myndi þá vera 2 sinnum 2 sinnum 2 eða 8. Í næsta dæmi sjáum við a í mínus enda, þar segja 1 á móti a í enda. Hérna er þá komið í plús undir striki. Það getur verið til dæmis 2 í mínus þriðja. Þetta er þá jafnt á 1 á móti 2 í þriðja. Og svo höfum við a í 0 er jafnt á 1. Og ef við tökum dæmi hér líka þá verið það 2 í 0, það er þá sama sem 1. Hér höfum við sýnidæmi 1 heiltölu veldisvísa. Sýnidæmin fyrir ofan hérna og svo lausnir hérna fyrir neðan. Og við sjáum að u í þriðja vaff í öðru í 0 veldi, að það er 1, þess að það er alltaf eitthvað í 0 veldi er 1. Í bílið 10 í mínus þriðja. Það er þá 1 á móti 10 í þriðja eða 1 á móti 1000 sem er 0,001 og mætti líka skrifa sem 1,0 sinnum 10 í mínus þriðja. Og svo í djelið það sem við höfum x í mínus þriðja og ypsilon í mínus fymta að þá er við veltum brotinu við að það fáum við út ypsilon í fymta og x í þriðja. En eins og við sjáum hérna til liðar að það mætti líka skrifa þetta x í mínus þriðja á móti einum sinnum þá 1 á móti ypsilon í mínus fymta og ef maður veltir brotinu við þá er það 1 á móti x í þriðja sinnum ypsilon í fymta á móti einum. En svo mætti líka skrifa þetta sem ypsilon í fymta sinnum x í mínus þriðja. Ef við höfum þetta allt fyrir ofanstrik.
Regla 1 eiginleika heiltölu veldisvísa. Hérna sjáum við nummer 1 að í emta sinnum a í enta. Það eins og segja a í emta plus enta. Og við það tekin hérna dæmi a í 5 sinnum a í mínus 7. A í 5 plus mínus 7 eða a í mínus öðru sem að þó líka segja væri 1 á móti a í öðru. Í 2 þá erum við með a í enta og sví utanum það í emtaveldi. Og þá margfalda maður m og n saman. Þannig að a í þriðja í mínus öðru væri þá a í mínus öðru sinnum 3 eða a í mínus 7. Í 3, a, b í jæmtaveldi eins og að segja a jæmta sinnum b jæmta. Þannig að við erum með a, b í þriðja og þá erum með a í þriðja sinnum b í þriðja. Í 4, þá erum með a á móti b í jæmtaveldi. Það hægt að skrifa sem a jæmta deilt með b jæmta, það sem b ekki 0. Og við sjáum að það tekin dæmi. A móti b í fjórða veldi, það þá eins og að segja a í fjórða á móti b í fjórða. Og svo 5. Á síðasta lagi, a jæmta á móti a í enda. Það annars vegar a í m mínus n eða 1 á móti a í n mínus m. Það sem a ekki 0. En þegar við erum að færa svona mínustölu upp á strik þá breytist formerkið. Þannig þetta í rauninni a í þriðja sinnum a í öðru eða a í 5. Eins og við sjáum hérna. Og sömulegis hérna ef við færum þristin niður að þá breytist formerkið sömulegis. Er rauninni 1 á móti a í mínus öðru a í mínus þriðja eða 1 á móti a í mínus 5. Eins og við höfum hér. Þannig við breytum formerkjunum ef við erum að færa úr veldin úr teljara í nefnara og öfugt. Hér höfum við sýnið dæmi 2 sem er þá dæmi veldisvísa og það reglu sem vorum að fjalla Ég ætla að fá að taka þetta bara með ykkur á næstu blaðsjöðum því sjáu hérna. Dæmin eru hér og lausnin þar hérna fyrir neðan. Við skrifum þetta upp aftur. Sýni dæmi 2. Og í alið þá erum við með 3a í 5 sinnum 2a í mínus 3. Þetta sama sem 3 sinnum 2a í 5 sinnum a í mínus 3. Og við endum á að fá 6a í 5 þá plus mínus 3 eða 6a í öðru. Í bjalið þá erum við með 6x í mínus öðru á móti 8x í mínus 5. Þannig að við erum með 6 áttundu. Ef við setjum x-in fyrir ofanstrik, þá er það x í mínus öðru og svo mínus mínus 5 eða bara innfallega að gera plus 5. Það sem það mínus hérna fyrir neðan og ef það fer upp þá verður það plus 5. Þetta verður þá 6 áttundu x mínus 2 plus 5 sem þá 6 áttundu x í þriðja og við einföldum brotið það verður þá 3 fjórðu x í þriðja. Það erum við búin að fullstita. Í sjölið þá erum við með mínus 4 ypsilon í þriðja. Mínus, mínus 4 ypsilon í þriðja. Við sjáum hérna svigan, það þýðir að þessi þristur hérna, við þurfum að margfalda hann við mínusinn, við fjarkan og við ypsilonið. En það þýðir raunni að við þurfum að margfalda mínus 1, sem bara mínusinn, það í þriðja veldi, svo erum við með 4 í þriðja veldi og svo ypsilon í þriðja veldi. Þannig að þá höldum við áfram, byrjum bara þessu hérna. Það mínus 4 ypsilon í þriðja. Svo erum við með þennan mínus hér, setjum hann. Og svo erum við með það sem var inn í svigunum okkar. Við erum með mínus, það kemur út úr þessu hérna. Út af því að við erum með þrisvar sinnum mínus, ef það væri tvisvar þá kemur út plús þetta. Svo erum við með 4 í þriðja veldi sem er þá 64 og svo ypsilon í þriðja.
Og þetta þá mínus 4 ysulun í þriðja plus út af því að mínus og mínus verður plus 64 ysulun í þriðja. Hér eru 2 líkiliðir þannig að það hægt að draga þá saman sem þá 60 ysulun í þriðja. Loka svar. Í délið að þá erum við með 2 a í mínus þriðja, b í öðru, mínus 2. En í rauninni allt í þessum sviga í mínus öðru veldi. Og það var regla hérna áðan, regla sem sagði að a í enda í emta væri saman sem a í m sinnum n. Þannig að þessi hérna, hann þarf að margfaldast við alla þessa liði. Og við fáum 2 þá í mínus öðru, a í mínus þriðja, sinnum þá mínus öðru og b í öðru, sinnum þá mínus öðru. Og ef við skoðum aðeins hvert fyrir sig, þetta hérna, mínus 3 sinnum mínus 2, það 6 og 2 sinnum mínus 2, það 4 og 2 í mínus öðru þá 1 á móti 2 í öðru. Og hérna vera mínus, glemdi honum, þannig að það í rauninni 1 á móti b í mínus 4, þannig að við fáum 1 á móti 4 og það 2 í öðru 4 a í 7 b í 4 sem að þá skrifa bara a í 7 á móti 4 b í 4. En það gott að gera svona dæmi rólega og í fleiri skrefum en færri. Tugveldi. Þegar við tölum tugveldi þá erum við yfirleitt að vinna með mjög stórar eða mjög litlar stærðir eða tölur. Til dæmis inniheldur meðalfruma 200 biljónir sameindir og að þvermál einna rafeindar ansi lítil tala, eins og við sjáum hér. Almennt erfitt að vinna með tölur af þessu tagi og það með of mörgum tölustöfum til þess að slá þær inn í venjulegan vasareikni. Við notum því tugveldi til þess að tákna þessar stærðir, þannig að 200 biljónir, það þá 2 sinnum 10 í 14. veldi og neðri talan 4 sinnum 10 mínus 13. veldi. Athugið einnig að talan A alltaf frá einum og upp að 10, en 10 ekki meðtalin. Þannig að þegar við skrifum tugveldi þá það alltaf talan 1,2 eða eitthvað svo leiðis, 2,4, allt upp í 9,9999. Í rauninni óendalegt þannig upp í, það verður aldrei 10, en einhver starf á bylnu 1 og upp í 9,99999. Í sýnið dæmi 3 þá ætlum við að nýta okkur tugveldi og við þurfum að muna hér að út af því að verum að nota alþjóðlegt kerfi að þá komma í amerískum bókstöfum eins og punktur á milli 1000 hjá okkur og öfugt. Þannig að við ætlum að nota punktin þó að ég segi komma. Þannig að við skrifum þetta alþjóðlega. En við skrifum þetta aftur upp, sýnidæmi 3. Í alið þá erum við með 6430 en það má líka bara skrifa töluna 6430. Við ætlum að færa kommuna 1, 2, 3 sæti, þannig að þetta sem 6.43 sinnum 10 í þriðja veldi. Færiðum 3 sæti. Næsta tala aðeins stærri, 5, 3, 50, 0, 0, 0 og við færum 1, 2, 3, 4, 5, 6 sæti, þannig að þetta verður 5,35 sinnum 10 í 7. Svo erum við með 0,08, þá færum við komuna í öfugátt 1, 2 sæti, þannig að þetta verður 8
8 sinnum 10 í þá mínus öðru. Mér finnst alltaf gott að hugsa þetta að vera með litla tölu og vera að stækka hann upp og það leðandi geymu við veldin í mínus. Þannig svo hérna vorum við að taka mjög stóra tölu og minkana, gera hana mjög litla og þá geymu við blúsin hérna í þessu veldi. Og alveg sem við erum með mjög litla eins og við höfum hérna bara í næsta dæmi 0.00032 við erum að taka pínu litla tölu og við ætlum að gera hana stærri þá færum við 1, 2, 3, 4 sæti þannig að þetta verður 3.2 sinnum 10 í mínus 4 stækka töluna upp og þess vegna höfum við veldið í mínus í bjölið þá ætlum við að fara tilbaka þar að segja við fáum tölur á svona tugveldisformi 2.7 sinnum 10 í öðru það því að 2 sæti þannig að þetta sem 270 9.15 sinnum 10 í fjórða það þá 9.1500 Þið getur alltaf tjekkað ykkur af með því að hugsa bara 1, 2, 3, 4, jú það passar, það voru 4 sæti. 5 sinnum 10 í mínus 3, þetta þýða 3.0 fyrir framann. Þannig að við gerum 0.005 og 8.4 sinnum 10 í mínus 5, það eru þá 5.0 fyrir framann eða 0. 1, 2, 3, 4, 8, 4. Og enn og aftur þið geti alltaf tjekkað ykkur af 1, 2, 3, 4, 5 sæti. Það passar. Sýnið dæmi 4 að nota tugveldi með vasareikni. Hér sjáum við dæmi og við sjáum að við myndum færa komuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sæti að þá fáum við einmitt 3.251 sinnum 10 í 11 og við færum hann aftur á bak hérna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 að þá höfum við það í mínus 14 að hérna sjáum við á vasareikni á myndinni til hliðar og þá taka sem ég nota mjög mikið í starffræðinni eins og í svona dæmum það er þessi hérna taki hann er svona, með svona merki fyllt fyrir ofan og svo undirstrik og þannig getum við slegið inn fyrir ofan strik töluna fyrir ofan og fyrir neðan strik töluna fyrir neðan og annað þegar við erum að slá inn þessa tölu þegar við erum búin að íta þennan taka í fyrsta lagi að þá þegar við erum með svona tugveldi að þá nota ég þennan hérna líka afskaplega mikið Og þá setjum við inn í hérna efra stæðið 3.251 og svo ítum við á þennan taka hérna og skrifum bara 11. En þessi taki hann gefur okkur sinnum 10 aðgerðina eða það sem hér. Svo bara færum maður píluna niður og skrifa neðri töluna 8.71 Takki, þá gefur hún okkur þetta hérna og við skrifum bara mínus 14. Og svo þau vitum á jafntómerkið að þá fáum við þessa tölu 3.73249 og svo framvegis. Og hér eru 4 markverðistafir og hér eru 3 markverðistafir og því svörum við með 3 markverðum stöfum. En þá er það 3.73 sinnum 10 í 2004. veldi. Rætur af rauntölum. Kvaðratrót eða ferningsrótin af 64 er 8 vegna þess að 8 sinnum 8 er 64. Þriðja rótin af 64 er því svo tala sem ef þú margfaldar hana með sjálfu sér þrisva sinnum færið út 64. En það er 4 því 4 sinnum 4 sinnum 4 eru 64. Hver ætli sjötta rótin af 64 sé? Hugsið ykkur
Hvaða tala get ég margfalda 6 sinnum með sjálfri sér til þess að ég fá út 64? Jú, það 2, en það ég myndi skipta þessu í niður, skrifa 2, að þá ég komið tvistinn 6 sinnum og ég fæða samút 64. Og það væri þá skrifað svona, sjötta rótin af 64. En það einmitt 2. Ef við erum með sléttveldi, til dæmis önnur rót eða fjórða rót, þá verður talan innan í rótamerkinu að vera jákvæð tala til þess að það sé einhver raunturlausn á þessu. Til dæmis kvadratrótina mínus 25 hefur enga raunturlausn. Þegar maður margfaldar mínus 5 sinni mínus 5 þá fær maður plús 25 en ekki mínus 25. Ef við erum með 8 töluveldi, til dæmis 3. rót, 5. rót og svo framvegis, að þá hægt að hafa mínustölu innan í rótamerkinu. Eins og hér, 3. rótina mínus 27, það mínus 3. Því ef við margföldum mínus 3, sinni mínus 3, sinni mínus 3, að þá fáum við mínus 27. Hér höfum við skilgreiningu 2 endurrótina. Og þá satt að A enda rótin af B, ef A enda sama sem B. Og sagt 3 fjórða rótin af 81, það sem 3 í fjórða sama sem 81. En fjórða rótin af 81 einmitt 3. Skilgreining 3, regla endurrótina. Hér sjáum við að B í 1 á móti N jafnt og enda veldin af B í fyrsta. Við getum tekið til dæmis dæmi ef við erum með kvadratrótina af 4, að þá það eins og að segja hérna 2, 4 í fyrsta. Ósýnlegu tvistur hérna í kvadratrótinni og þetta verður þá alveg svo að segja 4 í hálta eða 2. En við höfum líka geta sagt að þetta væri sama sem 2 í öðru veldi, 2 sem 2 eru 4, sem væri þá í raunin að við skrifum enn ósýnlega tvist, 2 í öðru, það sama sem 2 í 2 á móti 2, sem þá bara 2 í fyrsta, sem 2 sömuleiðis. Þannig að maður getur rauninni stytt þetta út og fengi bara tvistin beint. Við getum líka tekið annað dæmi. 3. rótin af 8, það það sama á 8, 1, 3. Hvaða tala margföldu með sjálfum sér 3 svo sinnum verður 8? Það svo 3. rótin af 2 sinnum 2 sinnum 2 eða 3. rótin af 2 í 3. Það var hægt að stytta þetta út sem þá líka 2. En við æfum okkur meira í þessu síðar. Sýnidæmi 5. Dæmi endu rótina. Hér höfum við dæmin og hérna höfum við lausnir og ég ætla bara eins og áður að fá að skrifa þetta upp. Sýnidæmi 5. Í alið þá höfum við 9 í hálftaveldi. En hálftaveldi þýðir rauninni kvadratrótin. Kvadratrótin af 9. Það er svona ósýnlegu tvistur sem við skrifum ekki. Þannig að þetta er kvadratrótin 9 sem 3. Eða 3 sinnum 3 sama sem 9. Eða 3 í öðru sama sem 9. Í bjelið þá erum við með kvadratrótin af 121. Hvaða tala margföldu með sjálfri sér gefur okkur 121? Jú, það 11 og þetta er rauninni 121 í hálftaveldi. Hvað er að drótin af 121? Í sjelið þá erum við þriðju rótina af mínus 125. Og það allt í lagi, við erum með þriðju rótina, það má vera 1, 3, 5, 7 og svo framvegis. Þá getum við verið með mínustölu og við hugsum okkur hvaða tala margföldu 3 sinnum með sjálfu sér gefur okkur mínus 125, það talan 5, mínus 5
sinnum mínus 5 sinnum mínus 5. En það má líka skrifa þriðju rótina mínus 125. Svona 125 í einum þriðja. Skulum nú tvístrika hérna undir lausnirnar. Í délið þá erum við með mínus 16 í 1 fjórða veldi. Þetta væri svo að skrifa fjórða rótin af mínus 16. Þessi hérna fjarki, það er þessi hérna fjarki. Og þessi hérna ás, það er svona ósýnlegur ás fyrir ofan, 16. En hérna sjáum við, þetta er fjórða rótin af mínustölu og það er ekki til. Þannig að svarið er bara ekki til. Fjórðarótin af 16 er til en fjórðarótin af mínus 16 er ekki til. Í elið þá erum við með 27 í veldinu 1 þriðji. Þetta er þriðjarótin af 27 sem er sama sem 3. 3 sinnum 3 sinnum 3 er jafnt og 27. Og að lokum í F, þá erum við 5. rótina af 32. Hvað að tala? Margfölduð 5 sinnum með sjálfur sér gefur okkur 32. Það er tvisturinn, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Þetta er sama sem 5. rótina af 2 í 5. veldi og ég getum stytta þetta út og svarið er 2 hérna. En maður getur séð þetta líka með því að skoða töluna 32 hérna og ef maður ætlar að þáttana 2 sinnum 16 eru 32 2 sinnum 8 eru 16 2 sinnum 4 eru 8 og 2 sinnum 2 eru 4 Þannig að við erum komið hérna með 1, 2, 3, 4, 5 tvista. Þannig að 2 í 5. veldi, margvalda það saman, að þá fáum við útkomuna 32. Skilgreining 4 brotin veldi. Hér höfum við dæmi. B í M á móti N er jafnt og B 1 á móti N í emta. Þetta er þetta hérna sem við sjáum. Og það er tekið dæmi hérna. Til dæmis ef við erum með 4, 3 aðrir, það er eins og við værum með 4 í halta í þriðja veldi sem er í rauninni bara kvadratrótin af 4 í þá þriðja veldi sem jafnt og 2 í þriðja eða 8. Og svo við skoðum hina skilgreininguna. Þá höfum við B í mínus M á móti N sem er jafnt og þá 1 á móti B í M á móti N. Það er til dæmis svo við höfum hérna 4 í mínus 3 aðrir er jafnt og 1 á móti 4, 3 aðrir sem er þá 1 á móti kvadratrótin sett hérna annan tvist 4 í 3 sem jafnt og 1 á móti kvadratrótin af 64 sem er 1 á móti 8 en að við hérna að mínus 4 í 3 öðru veldi að það er ekki til þannig að mínus 4 hérna í 3 aðrir. Þetta væri eins og að segja kvadratrótin af mínus 4 í þriðja veldi. Það er sér ósynlega tvistur hérna, höfum hann eða hjá okkur. Og þetta er þá kvadratrótin af mínus 64. En við vitum að með annað veldi, fjórða veldi, sjötta veldi að þá getum við ekki haft mínustölu. Út af því að mínus sinni mínus verður plús. Þannig að mínus 8 sinni mínus 8
er jafnt og 64 í plus en ekki mínus. Þannig að það sá sem ekki til. Ekki til, eins og sagt hér. Regla 3 brotin veldi og rætur. Hér við B, hérna móti N í emta. Er sama sem B í emta í einna móti N. Þannig að við getum sagt hérna 32 í einna móti 5 í öðru veldi er eins og að segja 32 í öðru veldi í veldinu einna móti 5. Að þetta hvorutveggja eins og við myndum að segja að þetta væri 32 í 2 fimmtu eða 1 fimmti sinnum 2 eða 2 sinnum 1 fimmti en þetta saman sem 4. Hérna hægra megin höfum við endur rótina af b í emta veldi það eins og að segja endur rótina af b í emta og við getum tekið dæmi svo verðum við fimmta rótin af 32 í öðru veldi og það eins og að segja fimmta rótin af 32 í öðru sem gefur okkur sömuleiðis 32 í 2 fimmtu sem 4. En mér finnst mjög gott að muna þetta bara þannig að ef við erum með 4 í hálftu rótinni að þá það sama sem kvadratrótin af 4 og hérna tvistur og hérna ás. Þannig hefur með fimmtu rótina af 32 í öðru. Það við skrifum hérna 32. Þar sem tvisturinn hér, hann fer undirstrik. Þannig að það hérna 5 og þessi hérna tala fer fyrir ofan strik. Það þá tvisturinn. Gott, ég vil bara highlighta það sem fyrir ofanstrik það hérna Hér höfum við sýnidæmi 6 dæmi brotin veldi og rætur og við höfum að innfalda eins mikið og við getum og ég ætla að fá að skrifa þetta upp Sýnidæmi 6 í alið Þá erum við með 8, 2, 3. Þetta sama sem þriðja rótin af 8 í öðru eða þriðja rótin af 2 í þriðja veldi í öðru veldi. Og við getum stytt þessa 2 út. Fáum þar að leiðandi 2 í öðru veldi sem 4. En það líka hægt að segja hérna 2 í þriðja veldi í 2 þriðju og þá þessi þristur tökum hann hérna út fyrir og fáum 2 í 2 þriðju sinnum þá 3 getum stytt það út og fengið 2 í öðru sem sama sem 4 sömuleiðis í bjelið þá erum við með fjórðarótin af 3 í 12 Og við getum sagt, þetta þá 3 í 12 á móti 4. Við gerir hring hérna, þessi fjarki, það þetta hérna. Og þessi 12, það þessi hérna 12. Þetta sama sem 3 í þriðja veldi, sama sem 27. En við líka geta sagt, þetta 3 í 12. Í veldinu 1 fjórði sem þá 3 1 fjórði sinnum 12 sama sem 3 í þriðja sem 27. Í sjelið 3 þriðja rótin af x og hér erum við með 2 kvadratrótin af x að þessi hérna þetta í rauninni x í einum þriðja og þetta hérna x í halta veldi þannig að við skrifum 3 sinnum 2
sinnum x í einn þriðji sinnum x í halta. Og við munum kannski að a í emta sinnum a í emta er jafnt og a í m plus n. Þannig að við gerum 2 og 3 eru 6, 6 x 1 þriðji plus hálfur. Og hérna verðum að passa, við þurfum að muna að gera samnefnt. Þannig að við margföldum með tvist hérna, bæði upp og niðri, og þrist hérna, bæði upp og niðri. Það geta bara í nógu mörgum skrefum. Og þar lendi fáum við 6x í 2 plus 3 og samnefnarinn er 6, sem er þá 6x og 5 sjöttu. Gleym alltaf að strik undir, best að hafa það með. Þá höfum við dýlið, hér höfum við 4x í einum þriðja á móti x í hálta og þetta allt í hálta veldi. Og það sem við þurfum að gera er að við þurfum að byrja því að setja hvern einasta lið hér í hálta veldi sem er hérna inn í sviganum. Þannig að við fáum 4 í hálta, það er þessi hérna, og svo setjum við x í einum þriðja í hálta veldi, það er þessi hérna liður, og svo að lokum kíkjum við það sem er fyrir neðastrik. Það er þá x í hálta í hálftaveldi. Og þetta hérna, þetta verður þá 1 þriðji sinnum hálfur eða 1 sjötti. Og ef maður margfaldar hér, þá er það hálfur sinnum hálfur sem er þá 1 fjórði. Þannig að þetta verður 4 í hálta x í 1 sjötti sem við vorum með hér á móti x í einum fjórða eins og við vorum með hér. Og við getum einfaldað, 4 í hálta er í rauninni kvadratrótin af 4 x í einum sjötta deilt með x í einum fjórða, og kvadratrótin af 4 er 2 og 1 fjórði undirstriki. Við getum sett það fyrir ofan strik hérna og þá fáum við mínus 1 fjórði. Þannig að við skrifum það upp 2 x 1 sjötti mínus 1 fjórði og við þurfum að finna samnefnt. Þannig að hér margfaldar ég með 2 og hérna margfaldar ég með 3 og við fáum út 2 x 2 mínus 3 á móti 12, samnefnarinn er 12, eða 2 x mínus 1 á móti 12 sem gefur okkur 2 á móti x 1 á móti 12 sem lokasvar. En hérna erum við með a í mínus enda er jafnt og 1 á móti a í enda. En í svona dæmum alltaf best að gera fleiri skref en færri og hugað vel að reglunum sem koma við sögu. Hér höfum við reglu 4 eiginleika róta. Það er gott að þekkja þessar reglur og skoða dæmin hérna við hliðina. En við munum einmitt nota þessar reglur í næsta sýnidæmi. Sýnidæmi 7 að einfalda rætur. Hérna eins og áður höfum við dæmin og svo dreifast lausnirnar á þessa og næstu glæru. En ég ætla að fá að gera þetta með ykkur. Sýnidæmi 7. Í alið þá erum við með kvadratrótina af 12x í 5 upsilon í öðru. En það er oft gott að nota brotarætur
og við getum sagt að þetta sama sem 12 x í fymta upsilon í öðru í þá halta veldi. Við margföldum svo veldin saman, það segja hérna allt sem inn í sviganum, en að við fáum 12 í halta x í 5 sinnum halta og upsilon 2 sinnum halta. Ég geri bara nógu mörg skref. Þetta þá sama sem 12 í halta x í 5 öðrum og upsilon 2 á móti 2 eða upsilon í fyrsta. Og ég ætla að segja hérna 3 sinnum 4 í halta. 3 sinnum 4 eru 12 x í öðru og sinnum x í halta og upsilon í fyrsta. Athuga að þetta fjórir aðrir hérna sem það bara tveir og þá getum við haft hálfan hérna við hliðina x í halta. Þannig að þetta sama sem 3 í halta sinnum 4 í halta x í öðru x í halta og upsilon. Og við höldum áfram, þetta jafnt og kvaðratrótin af 3 sinnum kvaðratrótin af 4 x í öðru kvaðratrótin af x upsilon. Þetta alltaf komið hjá okkur. Það sama sem kvaðratrótin af 3 sinnum 2 og það kvaðratrótin af 4 er sama sem 2. Svo höfum við x í öðru kvaðratrótin af x og upsilon og að lokum fáum við 2x í öðru upsilon kvaðratrótin af 3x og þetta lokasvar. Nú erum við búin að einfalda eins og við getum. Í bjölið þá erum við með 6. rótina af 16x í fjórða upsilon í öðru. Þetta þá sama sem 16 x í fjórða upsilon í öðru í þá veldinu 1/6. Þessi hérna tala, það þessi hérna. Við þurfum að gera það sama eins og í dæminu á undan. Þannig að við fáum 16 1/6 x 4/6 upsilon 2/6 og við haldum áfram. Þetta sama sem 4 í öðru 1/6 x í 2/3 4/6 sama á 2/3 og upsilon 1/3 sama á skrifa 2/6. Við erum að einfalda, við erum að fullstytta. Þetta þá sama sem 4/2 x í 2/3 upsilon 1/3. Þið sjá kannski hvert ég að fara. Þá getum við sagt hérna 4/1/3 x 2/3 og upsilon 1/3. Þannig að við erum með þrist allstaðar undir í brotinu. Og þar leiðandi getum við sagt 3. rótin af 4 x í öðru upsilon. Þannig að þessi hérna þristar, þetta hérna og svo hérna í fyrsta veldi, það þarf ekki að skrifa það, hérna 2 og hérna 1, svona. Og dæmið komið. Þá fyrir við í sérliðin. Við erum með 6 á móti kvadratrót af 2x. En maður reynir að losa sig við kvadratrót í nefnara með því að lengja með því sama. En við förum svo betur í það seinna. Þannig að við gerum 6 kvadratrótin af 2x. Þannig að við lengjum
með því sama 2x sinnum 2x hérna og við fáum 6 kvadratrótin af 2x á móti þá 2x og við heldum áfram 2 svo sinnum 3 kvadratrótin af 2x og hérna 2x við getum stytt út það markveldun þannig að þetta verður 3 kvadratrótin af 2x á móti x og svo höfum við dýlið þriðja rótin af 8x í fjórða á móti uslum. Þetta er sama sem 8x í fjórða á móti uslum 1 þriðji. Við margveldum inn í sviga og fáum út 8 1 þriðji. Þá x í fjórir þriðju deilt með Upsilon 1 þriðji og x í fjórir þriðju, það í rauninni x sinnum x í einum þriðja. Það segja x 3 þriðju er bara x í fyrsta eða x. Og við höldum áfram, þannig að við erum með 2 í þriðja, 1 þriðji, x sinnum x 1 þriðji, móti Upsilon 1 þriðji. Þetta er sama sem hérna getum við stytt svona og þá fáum við 2x og svo þriðja rótin af x á móti Upsilon. En við viljum ekki hafa rót í nefnara því að þetta er alveg eins og að segja þriðja rótina af x á móti þriðja rótina af upsilon. En til þess að losna við það, þá lengjum við með upsilon þrisvar sinnum upsilon og við þurfum að gera það bæði yfir ofan strik og fyrir neðan. Þriðja rótin hérna, þá erum við með hérna 1, 2, 3 og þetta væri eins og þriðja rótin af upsilon í þriðja og við getum stytt það út. En út við þessu fáum við þá 2x, þriðja rótin af þá x og upsilon í öðru, það er þessi hérna lína. En fyrir neðanstrik höfum við bara upsilon, búin að losa okkur við rótina þar. Og það er loka svar. Hér höfum við svo reiknireglurnar af formúlublaði sem hjálpa okkur við að leysa dæmin og muni að það er alltaf hægt að nota reglurnar í báðar áttir.